Pues Zippy trae 12 nuevos Magic Tabs y 2 Super Tabs Super Mod con todo el poder de los Power Rangers en su nueva película. Y además, puedes ganar estos super fantásticos premios: 300 uniformes de los Power Rangers con guantes sonoros, 2 cuatrimotos, un jet ski y 200 pares de patines en línea. Deposita 3 bolsas de esta promoción en un sobre con tus datos y participa en el sorteo del 15 de enero.